야, 行。长沙凉拌蛋行。行。唱个沙拉马巴来就是最古老的。沙拉马，沙拉马，卡达勒内莫耶，阿顿格沙拉马，卡达勒内莫耶。Кептеңір қарағыз түйгірті намой, түймаған шарамақ болды намой, қара тат күйіп кеңмек түйгірті намой, түймаған шарамақ болды намой, шарамақ, шарамақ қаттығы немой, Атын кешара мақаттыр не мойе, Қол ғосы ясыса қой чығырты мойе, Қой пеліме шара мақ бонаты көмойе, Ек қосы ясыса жүт чығырты мойе, Ек пеліме шара мақ бонаты көмойе, Сәйғозы асыса шарт жүрті мойе, Шат пөліме шарамақ мұнаты көмойе.